Allah, sampai kula niku wau ya Allah kula merinding niku wau. Kok akeh men wonge. Bahkan ini seharusnya kan Pak Bupati, yus kapan kalau saya 2024 terlanjur penuh. 2025 aja, nanti diadakan di alun-alun. 2023. Saat ini era canggih, tapi dibalik kemudahan-kemudahan yang seperti itu, bahkan pengen tuku bakmi Jawa ugal-ugalan iki lho. Niki kan nggih online saged toh, Pak Bupati. Pak Bupati ning pendopo langsung bakmi ngono. 5 menit teko ngarep Pak Bupati niki bakmi. Wes karek teko, apa-apa teko. Oh enak, tapi dibalik kemudahan-kemudahan itu, kemaksiatan juga semakin mudah. Nih sampean yo kudu kuliah, kudu tenanan. Penting sudonen maksiatmu kuwi lho, Pak. Sudonen maksiatmu kuwi. Sik genera tegang-tegang jajal, ini yang rumahnya jauh, yang antri mulai dari jam 1 mana? Tak sangoni. Iki wau kula kalih bojo kula jan perjuangan. Melaku ning panggung niki kaya arep ndemok Ka'bah nika lho. Masya Allah enek sing Gus, ya Allah dicakar. Niki metu getihe. Tapi mboten napa-napa, ancen tresno karo pegeli beda tipis. Tapi dengan adanya fenomena seperti itu, alhamdulillah saya dengan istri saya mengalami kemesraan yang luar biasa. Ning Nila langsung ngamplok. Wah, ngamplok ya sepurane jomblo kene duwe masalahe. Kene duwe. Wah akhirnya Masya Allah enek bapak-bapak, enek ibu-ibu ra trimo, kon dhuwur ra kenek, kon ngesor. Sujokno lato-lato ku aman. Bahaya, bahaya. Ya Allah, si tok-tok jadukno mulai iso sangklir. Ya, ndoke ilang. Alhamdulillah. Tapi ya Allah, Wonosobo memang luar biasa, tidak sesuai yang saya bayangkan. Ya itu tadi, di sini itu kan kota wisata. Cuacanya dingin, enak. Kalau anak muda itu wah godaannya di sini lebih berat loh. Lebih berat sekali daripada di kota-kota yang lain. Dibanding uji coba di Blitar atau di Kediri atau di Tulungagung lebih berat Wonosobo. Karena ya itu tadi cuacanya dingin. Mengundang pukulan lah. Ya itu pukulan lato-lato itu tadi. Bahaya tapi kok alhamdulillah enek pengajian. Walaupun saya yakin semua yang hadir ini mungkin ada kalanya yang sepenuhnya ingin ngaji. Ada kalanya yang mungkin penasaran jane kaya apa to rupane Ikdam. Mungkin ana kalane sing kebutuhan story. Sing kebutuhan story wonge teko. Karena mengingat saya itu tadi berangkat dari belakang panggung Pak Bupati. Belakang panggung. Terus kula liwat sunroof saya dada-dada kayak gini. Masya Allah. Mobil kuis mobil silian. Kopruk brok. Enek sing geyake gede beh. Kini pecah totalan aku ya. Lah nggih iso ngeklaim neme Pak Bupati aku. Niki kabeh HP kabeh ngeten Pak Bupati. Masya Allah golek story. Ketoke saiki posisi update status. Paling captioning ini, Masya Allah, Tabarakallah. Ngaji bareng Gus Ikdam. Beksone, ya nafsuti lah. Wonge teko? Lah, wis tenanan kuwi. Alhamdulillah. Tapi ya inilah, yang paling penting ya inilah. Inilah acara kemerdekaan, tasyakuran kemerdekaan ya seperti ini Pak Bupati. Semua kalangan hadir, mulai yang soleh, bahkan yang Islam KTP saya yakin banyak ini. Lebih banyak. Sing Islam KTP wonge teko? Sing salate setahun pisan Idul Fitri tok? Salate setahun pindho Idul Fitri Idul Adha teko? Salate seminggu pisan Jumatan tok? Sing ning masjid nunut ning jeding tok? Lah wonge ngaku kabeh to Pak Bupati. Tenang ya lho rakyat jenengan tak tekakne kabeh. Rasa khawatir Pak Bupati. Alhamdulillah, tapi ya ini, Indonesia ya seperti ini. Indonesia ya harus seperti ini. Karena banyak sekarang itu, orang itu memberi judul tasyakuran kemerdekaan, tapi isinya biasanya sama sekali tidak mencerminkan rasa syukur. Ada kalanya, ada lomba-lomba Agustusan. Katanya, itu tasyakuran kemerdekaan.
Sebagai bentuk wujud syukur Allah Subhanahu wa taala menurunkan anugerah 78 tahun kemerdekaan ini. Lombane kadang terong-terongan, lanang wedok tumbruk-tumbrukan. Kalau enggak gitu karnavalan. Bilangnya tasakuran kemerdekaan. Pada kenyataannya kadang orang umur 45, 50, tuwek Pak Bupati. Crongesan, pakai silit ompreng tahu jenengan. Nah, angus-angus itu, angus-angusnya ompreng itu nanti pakai pampersnya anaknya. Kalau enggak gitu kadang ibu-ibu yang lemu-lemu suka berkat ini ngetot ning dhuwur mburi son, ngawal son, joget-joget pakai bajunya anaknya. Lah, ini sebenarnya kurang pas kalau dikatakan mensyukuri anugerah kemerdekaan Indonesia. Oke, gini, situasi agar lebih kondusif, ini kan ada hadrohnya ini. Coba Gus Ikdam biar tambah semangat nanti kalau ngaji sambil ngobrol gitu. Baca sholawat Jibril bareng-bareng. Yang mimpin hadroh, siapa ini? Ar-Rodhoh. Wah, hadroh Ar-Rodhoh murni kok Mekah kono iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, yang depan diangkat flashnya. Sallallahu ya Rasulullah. Ya Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala ya Rasulullah, ya Muhammad Rasulullah. Sedaya ingkang hadir niki umatipun panjenengan ya Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ini tadi setelah dinyalakan flashnya, masya Allah ketara kabeh, sing ning dhuwur dak ketara, sing ning kanan panggung ketara, sing ning mburi panggung ketara, masya Allah. Ternyata memang orangnya sampai gelegek nih lah aku. Bangga tak nyeneni awakmu wae. Akhirnya ya Allah sampai kula niku wau ya Allah kula merinding niku wau. Kok akeh men wonge. Bahkan ini seharusnya kan Pak Bupati, yus kapan kalau saya 2024 terlanjur penuh. 2025 aja. Nanti diadakan di alun-alun. 2023. Akhir tahun ini. Wah, akhir tahun ini. Jadwalnya sudah masuk, belum ya? Waduh. Sudah penuh Pak Bupati, sudah penuh. Ya di alun-alun Wonosobo aja. Enak itu nanti, wis. Wis padang niku. Saya tadi kan lewat alun-alun toh. Penuh apa itu? Lebar, luas itu. Cukup lah untuk ST-nya cukup. Paling yo mbludak, gampang niku Pak Bupati diatasi dhewe, biaya gampang. Wong-wong niki arek teko karo ngrusak suket. Karo maidu biayane wong-wong iya to. Rapate urun modele maidu. Sone ra krungu. Guse ra ketok. Maidu wonge teko kabeh ya iki. Alhamdulillah. Pun ya tak lanjut ya. Alhamdulillah ya Allah orang segini banyaknya. Ini tadi berangkatnya mulai ba'da duhur, mulai jam 3, mulai jam 4. Luar biasa Pak Bupati. Saya langsung ingat dawuhnya Rasulullah SAW. Man kana fi thalabil ilmi, kanat al jannatu fi thalabihi. Barang siapa yang pergi mencari ilmu yang bermanfaat. Kok wong Wonosobo ki enek info ngaji. Enek statusé wong-wong, Gus Ikdam iki enek pengajian ning daerah desa Jarak Sari, Wonosobo, langsung orang-orang itu semangat. Ada yang berangkat jam 4, berangkat jam 3, berangkat ba'da duhur. Semangat, mangkana fitulabil ilmi, kanat al jannatu fitulabihi. Maka sesungguhnya dia itu telah mencari surganya Allah. Kalau yakin,
sedaya ingkang hadir niki ahli surga Pak Bupati. Termasuk Bupati Wonosobo. Cara niki wau jenengan kok pilih lunga ning ndi ngoten utawa ngungkum sikil ning puncak Dieng. Terus karo ningali cewek-cewek seksi. Lah, berarti AED ning surga Pak Bupati ya rada sesuk-sesuk lah. Panggang sik didik ya ta. Tapi wong nek gelem ngaji ngoten niku, mulakno koyo sampean-sampean ngoten niku kok lekas mangkat pengajian, semangat walaupun latar belakangnya panjenengan arep muni wong garangan, arep muni wong abangan, arep muni wong ora ngerti alibakta, arep salat mujerene madhep ngetan. Tapi nek jenengan niku wau semangat, ada ulama, ada kiai, panjenengan merapat, berusaha untuk mencari ilmu yang manfaat. Sangat sah-sah saja ketika panjenengan itu membuat status di WA atau di IG panjenengan. OTW surga. Nah, ini sah-sah aja. Tapi sebaliknya, ketika ada pengajian kamu malah memilih pergi melakukan kemaksiatan. Karaoke gitu abadi ya toh. Karaoke utawa munggah ning puncak, ge oma-oman cilik. Ya toh. Urung dadi apa-apane nek nyeluk mamah papa. Barang karo wong liya mamah gedang, ya ta. Lah, mangkana fitolabil maksiyah. Ketika seseorang itu pergi pancen diniati maksiat, diniati gendaan, diniati karaoke, diniati ngapusi bojone, mangkana fitolabil maksiyah kanat annaru fitolabihi. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Berarti dia itu telah mencari nerakanya Allah. Berarti khusus garangan-garangan Wonosobo. Nek pancen wis enek info kok 10.000 mencari teman. Arep mendem utawa arep gendaan langsung aja ge status OTW neraka. Karena sejatine sampean golek neraka. Dan alhamdulillah pada malam hari ini tasyakuran kemerdekaan di Wonosobo diisi dengan sholawatan dan ngaji. Yang mandegani, yang mengadakan generasi pemuda. Yang mana, tepuk tangan buat pemuda Jarak Sari. Mulyo Sari. Jarak Sari, panggah kleru Yang mana mengingat Syekh Hasan Stansi Basa, niku ndawahaken Pak Bupati. As-sababu hum imadul hadir. Pemuda-pemuda saat ini, sampean-sampean ini lah. Garangan-garangan kabeh iki lho. Sampean ki as-sababu hum imadul hadir. Pondasi pilar-pilar bangsa ini. Jadi urip matine negara niki ya tergantung cah nom-nom niki lho. Mulakno kula niki nek dipikir kula jek enom lho Pak Bupati. Saya itu usianya 30 tahun, mulakno ya jek ketok nggih anteng ngeten niki. Nah, tapi kenapa di rumah itu saya memiliki rutinan yang namanya Sabilu Tobah itu. Sekarang sama anak-anak dijuluki Estenyel. Dekengane pusat. Maksudnya dekengane pusat itu bukan saya. Yang dikatakan pusat itu bukan saya. Waktu itu saya itu menjelaskan tentang fadilah sholat rawatib. Saya itu menjelaskan tentang fadilah sholat qobliyah subuh waktu itu. Bahkan fadilah sholat qobliyah subuh itu kan banyak sekali. Sholat sunnah itu. Nah, akhirnya saya menjelaskan ketika kamu mau melakukan sholat qobliyah subuh. Dekenganmu pusat, maksudnya pusat itu sinten? Gusti Allah. Gusti Allah, artinya apa? Seseorang yang melakukan ketakwaan dengan tulus, dia langsung dibackingi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan seseorang yang dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, siapapun tidak akan bisa menjatuhkan. Walaupun ribuan orang ingin menjatuhkan sak Kabupaten Wonosobo pengen jatuh nih wong kuwi, tapi sing ngangkat derajate wong kuwi mang murni pusat Allah Subhanahu wa taala tidak akan bisa. Karena orang yang kelihatannya biasa-biasa saja ketika Allah berkehendak tidak ada yang tidak bisa. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Nalikane Gusti Allah ngersakne wah ketarane wayah sekolah umbel-umbelen, wayah sekolah elek ora ngawaki. Tapi tiba-tiba pada usia sudah lanjut, ditakdirkan menikah, istrinya cantik. Dilalah menjadi Bupati Wonosobo.
Wonge teko tapi nek Pak Bupati nom-nomane ganteng. Pak Bupati nom-nomane ganteng kian. Gitu. Ya sekolahnya tenanan. Nah, semisal ada seperti itu tidak ada yang tidak mungkin. Dan alhamdulillah malam hari ini diawali dengan kegiatan seperti ini. Ya semoga ini bukan karena popularitas saya. Jangan sampai karena wah ini Gus Ikdam viral ning TikTok, wis ngenekne acara ngene iki, jangan. Ya semoga setiap tahun atau bahkan beberapa bulan sekali pemuda-pemuda itu baik di daerah Mulyosari maupun di daerah kabupaten yang lain, kecamatan yang lain semangat mengadakan kegiatan-kegiatan seperti ini. Khususnya ngaji. Karena apa? Di era gempuran slot, game online, cah tukang slot teko. Terus nole, suwi-suwi entek. Rapopo, terus no, suwi-suwi kulkasmu payu, lemarimu payu, iya toh? Ning omahmu karek usuk genteng lho. Nah, wis rapopo lho. Sekarang itu bahaya. Di era seperti ini, bahkan saya dengan Gus Ulil ini sama-sama satu alma mater. Kita itu sama-sama santri Al-Falah Ploso, Kediri. Santrinya Mbak Jazuli dan sampai detik ini masih pengen diakui menjadi santrinya Mbak Jazuli. Karena kita sadar, saya seperti kayak Gus Ulil ini tadi, laulal murabbi ma'ruf turabi. Jikalau tanpa seorang guru, kita tidak akan mengenal siapa Tuhan kita. Iso-iso salatmu madhep ngalor. Lho cara awakmu ra duwe guru tenan lho, Pak. Arep ngerti pangeran kok ngendi lho sampean. Nggih napa mboten? Wong awakmu karo pacarmu nyembah-nyembah. Sampeyan ana karo pacarmu nyembah-nyembah, karo pacarmu lho bawasa. Lah iki kok lanjutne biyo musyrik kowe. Karo pacarmu anak sampeyan nyembah-nyembah, pripun yang karo wong tuane njaluk knalpot njejeg lawang. Bocahe teko. Jajal ngacung. Lho ra enek sing wani, bocah tolol kok. Nah, maka dari itu generasi pemuda ini harus ngaji ngeten iki Pak Bupati. Kok enek nom-noman Wonosobo ngaji, fasilitasi Pak Bupati. Fasilitasi, biayai. Pun torok rapopo Pak Bupati. Lho ora usah khawatir. Nek jenengan pengen pemuda niku slamet. Lho, jenengan apa pengen Wonosobo iki kelak dipimpin oleh pemuda yang meletre. Napa pengen jenengan? Jenengan sepuh-sepuh, tuwek-tuwek, meh afkir. Meh ning balik papan, ya ta? Dalam kurung kematian, terus moro-moro anak-anak iki mang ra ngawaki ra enek sing gelem ndongakne, ra enek sing gelem nahlili. Apa pengen duwe ngoten niku? Mboten to? Lah, untuk mengamankan generasi penerus bangsa di zaman yang serba mengerikan ini. Lho sakniki niku nek ngomong ning ibadah penak, Bu. Sakniki niku nek ngomong ning jenengan pengen sedekah, Bu. Niki ndelok ning HP nyantuni anak yatim, transfer iso. Jenengan ngapalne Quran, kayak bojo kula ngeten iki, lali gak nggawa Quran, pengen deres. 30 juz dilebokne ning HP lho saged. Jenengan pengen mutolaah, pengen golek takbir. Kados Gus Ulil ngeten iki. Wah, kitab ribuan kitab bahkan puluhan jutaan ratusan judul kitab yang lebokne ning kene saged niki. Po enak. Ning ya kuwi mang dibalik kemudahan itu tadi, bahkan jenengan, alah saiki jenengan lho. Anake jenengan, Bu, aku ki apa jenenge duwe calon kae. Sadurunge istikharah lho, pengen nyelidiki ora kudu mora-mora. Didelok ning sosial mediane lho. Wah, lha iki calon mantu roke sak udel. Wah iki ra masuk, rambutnya gramasonan, wedake 2 kilo, rai koyo meja karambol. Wah iki ra masuk iki. Lah wis ngerti jenengan, nggih napa mboten? Sakniki niku era canggih, tapi dibalik kemudahan-kemudahan yang seperti itu, bahkan pengen tuku bakmi Jawa ugal-ugalan iki lho. Niki kan nggih online saged toh, Pak Bupati. Pak Bupati ning pendopo langsung bakmi ngono. 5 menit teko ngarep Pak Bupati niki bakmi. Wes karek teko, apa-apa teko. Oh enak, tapi dibalik kemudahan-kemudahan itu, kemaksiatan juga semakin mudah. Bahkan untuk perjudian, kalau zaman kecil-kecilannya Pak Bupati dulu, perjudian ini ngenteni nek tontonan. Bener no mboten? Sakniki mboten, tangi turu jebret, enek sedekah slot dimodali, Pak. Bener no mboten niku? Kula niki senajan orang lakoni ya paham. Wong jamaah kuwi rata-rata ya ngguling krana ngono kuwi ya. Iya toh, enek cashback ya lho. Cashback ora tuku mobil tok, judi lho cashback sekarang.
Akhirnya dolanan HP. Loh nggih, tetangga saya itu ada seperti itu. Gus, saya itu punya anak. Wah, luar biasa. Kutuk, Gus. Bahkan sama jenengan aja nggak kenal. Padahal satu desa. Wah, anakmu kok ampuh men kula ngoten. Apalagi kemaksiatan nggak tahu, Gus. Berminggu-minggu di kamar, keluar-keluar makan, keluar-keluar ke kamar mandi, makan ke kamar mandi. Wis nggak kenal siapa-siapa. Kutuk, Gus. Nek wong biyen ning jero kamar ngono wiritan deres. Akhirnya alhamdulillah genep 1 bulan moro-moro nuntun sapi. Yo memang ternyata di dalam kamar niku game online, ngeslot itu tadi. Dan bahkan tidak hanya itu. Nek bocah lanang sir ugal-ugalan iki lho. Pengen dolan ning Guci, ketarane kok renek kancane. Micet Pak Bupati. Loh, iki tak unekne pisan. Karena ini nanti ada hubungannya dengan mempertahankan kemerdekaan. Ini penting gitu Gus. Pak Gus, penting niki, bahaya. Ini sangat bahaya pada zaman saat ini itu. Bahaya sekali. Yang menjadi bahaya itu bukan yang sepuh-sepuh. Nek sepuh-sepuh ini wis kelingan dosa, domong iya kuwi mang lho, afkir kuwi mang wis pikirannya ora macem-macem. Tapi sing nom-nom niki lho, yang perlu diselamatkan yang muda-muda ini loh. Makanya saya itu konsis. Setiap Senin, setiap Kemis, diundang siapa saja saya nggak bisa pulang. Krono yo kuwi mang tanggung jawab nyeneng ning garangan-garangan, sinau karo garangan-garangan untuk menjaga keimanan kita itu. Karena kita sadar dan kita nderek dawuhnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Idza madha 'alal mu'min arba'una subahan walam yujalisil ulama qasa qalbu. Ketika seorang mukmin itu tidak bertemu dengan ulama, tidak bertatap muka dengan kiai sampai lebih dari 40 hari, qasa qalbu, hatinya akan keras. Le ojo koyok ngono, kuwi gak apik. Nyapa to, Pak? Le, kamu jangan pacaran seperti itu tidak baik. Itu bukan akhlak Rasulullah. Bene, wani bantah anak itu, qasa qalbu. Dan yang paling ngeri lagi, yang nomor 2 adalah wajasaro al-kabair. Orang itu gampang melakukan dosa besar. Maka dari itu solusi terbaik untuk menyelamatkan generasi muda, dekatkan anak cucu panjenengan dengan para alim ulama, dengan para kiai. Dan alhamdulillah dimulai dari pemuda-pemuda Mulyosari. Masya Allah tidak kenal latar belakang, mengadakan kegiatan sebesar ini dan judulnya sholawat dan pengajian. Luar biasa. Semoga pemuda-pemuda Wonosobo ini menjadi generasi penerus bangsa dan selamat dunia akhirat Pak Bupati. Dan yang paling penting lagi ketika masuk bulan Agustus seperti ini, kita semua itu harus sadar bahwasanya bulan Agustus ini tidak cukup untuk senang-senang. Kita semua harus muhasabah. 78 tahun kita itu bisa merdeka. Itu karena apa? Kula niku kadang logika Gus. Kok iso ya merdeka? Padahal musuhe nggawa bedil bajing, awake dhewe nggawa bambu runcing. Bener no mboten? Iki piye iki kok iso menang iki? Ini mesti berkah ketulusan para pahlawan-pahlawan, berkah riyadhah para ulama-ulama terdahulu. Dan pasti ini karena ridho Allah menurunkan anugerah yang luar biasa di negeri Indonesia ini. Muga-muga anugerah kemerdekaan niki dumugi ila yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dan ketika kita itu belajar beberapa kitab-kitab yang membicarakan tentang mempertahankan kemerdekaan, kula niku kemutan. Dawuhipun Syekh Mustafa Al-Hulayaini wonten kitabipun Idhatun Nasiin niku ndawuhaken. Innalikulli natijatin muqaddimatun. Setiap hasil dari usaha-usaha ini pasti ada pendahuluan-pendahuluannya. Pak Bupati ini enggak tiba-tiba menjadi bupati seperti ini. Mesti enek perjuangan, mesti enek periye, mesti enek senepe. Sadurunge iso turu penak ning pendopo. Leres no mboten? Pasti itu. Lah, yang perlu kita telaah saat ini ketika masuk bulan Agustus seperti ini, khususnya wong-wong Wonosobo ket mulai 6 sampai tuwek, piye sing diangen-angenake dhewe? Untuk memperjuangkan kemerdekaan atau untuk menghargai kemerdekaan saat ini yang telah diperjuangkan orang-orang terdahulu, pahlawan-pahlawan terdahulu niki napa? Wa muqaddimatul istiqlali, tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum. Niku sing paling penting. Pendahuluan yang paling istimewa untuk menghormati kemerdekaan yang sudah kita nikmati saat ini. Lho ade kudu ngurmati kemerdekaan niki. Nyun sewu tak kabari. Cara wong Mulyosari, semisal Indonesia iki rong merdeka,
Apa iso sampean ngaji nyaman koyo ngene iki? Bocah ning dhuwur dak lho iso-iso latu-latune kena peluru nyasar. Ya apa ora? Moro-moro ning kono ning alun-alun nenek wong perang. Ya apa ora? Londo karo ngendi ngono perang. Kene pengajian, urung merdeka. Moro-moro peluru mbawa di latu-latune jelep. Wes mulai sangklir. Ya apa ora? Uang salat ning masjid Gus Ulil apa ning pondoke Gus Ulil, salat ngaji kitab penak qala ta'ala fi kitabil karim. Wis bismillah kelawan nyebut asmane Allah wis apa wis maknani gandul gitu. Wis kadung santai-santai nek rong merdeka apa iso ngaji dengan nyaman, salat dengan khusyuk? Apa bisa? Tidak bisa. Jadi ade kudu menghormati tenan, kudu diangen-angen tenan. Mulakno momen Agustus ini adalah momen yang sakral. Yo pancen wis tepak nek dinggo ngaji ngeten iki karo nggih nyadarne atine ade sing atos iki lho. Lah, ternyata cara yang paling luar biasa untuk menghormati kemerdekaan dan menjaga kemerdekaan ini itu apa? Tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum. Meningkatkan pendidikan generasi muda dan mengajarkan keilmuan pada generasi penerus bangsa. Piye carane? Yo ngeten iki, dienek ning ngaji kebangsaan. Pomo karnaval, sini biasanya karnaval enggak Pak Bupati? Semisal karnaval, itu sebisa mungkin. Jangan seperti sekarang itu kan karnaval kadang enggak ada isinya. Ya hiburan guyonan ada enggak apa-apa, enggak apa-apa lah. Tapi sedikit-sedikit lah. Mungkin ada yang berpenampilan seperti Bung Karno. Mungkin modelnya gagah seperti Pak Dandim. Hormat dihubeng nih Wonosobo terus ini. Hormat terus pacai nggih klambi alat tribute Bung Karno. Mungkin nanti itu bisa menjadi tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum. Anak-anaknya melihat, itu siapa toh itu? Wah, itu Bung Karno nak. Itu Bung Karno Nduk. Bung Karno itu siapa toh Bu? Itu adalah presiden pertama, proklamator. Beliau itu pantang menyerah. Makamnya di Blitar, dekatnya Gus Ikdam. Lah. Ilmu tak Gus? Nggih ta Gus? Loh itu ilmu. Padahal dengan karnaval, tapi meningkatkan keilmuan. Semisal ada lagi belakangnya nanti. Wah, siapa yang paling cantik satu Wonosobo? Iki ora kok malah mek gur didadekne selebgram terus diklambeni udo nggih klambi anake enggak. Dipacai nggih kebaya sing ayu, duduknya sopan. Nanti dinaikkan apa odong-odong atau apa. Wis dinaikne apa ditumpakane ndasmu apa piye? Sak sirmu lah. Wis ngono akhirnya nanti lewat. Mungkin anaknya Pak Bupati yang kecil-kecil tanya, Papa, niku sinten? Wah itu mungkin anaknya Ibu Bupati tanya, Bu, Mah itu siapa? Wah itu Ibu Kartini. Beliau adalah sosok wanita yang memperjuangkan para wanita ini. Sampai ibu iki mang iso sekolah. Ibu iki lho saiki iso S3. Walaupun bapakmu kuwi mang S-nyel. Lah, ya toh. Semisal seperti itu, nggih toh. Akhirnya generasi penerus bangsa anak muda itu tahu Pak Bupati. Wah, saya ingin menjadi Ibu Kartini. Leres mboten Gus? Loh ini sederhana, kita enggak usah ngaji yang daki-daki, ini ngaji kebangsaan Bos. Dhewe kok. Mungkin belakangnya lagi, wah ada yang kurus, tapi tegap luar biasa. Mungkin anak-anak tanya, Bu, Pak itu siapa kok kurus seperti Gus Ikdam itu? Nah, ternyata akhirnya oke, kopi belirik dari PIB ini. Saya itu kalau kemana-mana mesti dikawal sama PIB, Pajero Indonesia Bersatu. Nanti tak jelaskan lah kenapa kita itu harus mutabaatul jamaah. Jadi kula niku yo garangan yo komunitas salah sembarang kalir wing kowe. Marai lali engko. Ya toh, ki lekas penak iki ngajine. Jenengan lekas meneng ini penak iki sampai jam piro iki? Sampai jam 2. Apa pengangguran kabeh to iki? Wes tak lanjutnya ya. Semisal yang belakangnya lagi. Ini tak perumpamakan, jenengan kok gen semangat. Ada yang kurus. Bu, ini siapa toh Pak? Kok kurus kayak Gus Ikdam ini? Wah, ini Jenderal Sudirman ini, Le. Beliau itu adalah jenderal yang pantang menyerah.
dan luar biasa, memiliki karismatik. Loh, kenapa kok sulit dikalahkan Jenderal Sudirman ini? Karena Jenderal Sudirman ini selalu istiqomah. Walaupun dalam peperangan, beliau tidak pernah meninggalkan sholat 5 waktu. Ora kaya masmu kae ngopi ninggalne sholat 5 waktu kae. Lah, wonge teko. Sing tukang ngopi tapi ra tau salat iki lho. Lah mulakno kuwi ngkrik-ngriken umur 20 kudu mati. Jenderal Sudirman ini musuhnya bedil, musuhnya sembarang kalir, tapi tidak pernah meninggalkan sholat. Walaupun di peperangan, ning alas loh salat. Lah cedek masjid loh nunut ngising tok. Lah kok kira masjid ini rest area. Cen bocah tolol loh iki. Gitu Gus, tolol banget ini anak-anak ini. Emosi aku suwi-suwi. Emosi tenan aku. Kadang ning jeding ngono enek masjid apik ngono selfie tok, ge story tok. Masya Allah tabarakallah. Kok kira roti tar apa piye? Modelmu koyo mantan. Lah. Wes, iki malah bahas mantan iki seras do ngaji engko, iya toh. Lah, semisal ada seperti itu, wah, akhirnya tambahi Jenderal Sudirman itu salah satu keistimewaannya apa? Daimul wudu, menjaga wudunya, melanggengkan wudunya. Itu Jenderal Sudirman. Lah, dari tontonan-tontonan seperti inilah, ini meningkatkan keilmuan. Lah ternyata yang menjaga kemerdekaan menurut ulama-ulama terdahulu ya seperti itu. Lah sekarang acara Agustusan ini piye mek gur carane guyu. Kok seolah-olah kaya awake dhewe urip susah kliwat. Dadi pahlawan biyen nek modele klemar-klemar kaya awake dhewe tenan. Ning jeding iki lho ra kober jenengan, lekas ngeden iki lho bom ning sandingmu, beleng. Iso-iso WC numplek ning raimu dhewe kok. Lho nggih to, awake dhewe kok lho tenanan. Mulakno kula niku ya Allah. Iki Agustus iki. Getih morat marit untuk merjuang nih anak putune iki lho. Gen penak. Mulakno aja mletre-mletre nemen Mas. Pemuda sekarang itu kan daripada tidur di masjid pilih tidur di warung kopi. Iya apa enggak? Wonge teko? Itu tolol. Nek pengenmu dadi kaya Gus Mauludin, pengenmu dadi kaya Gus Ulil, pengenmu dadi kaya Pak Bupati, tidurnya itu pemuda dulu itu di masjid. Di masjid. Lah saiki cah enom kon turu ning masjid iki malah muni ngene. Lah teng mboten enten wifi-ne lho, Gus. Lah nek ning masjid wifi-ne kowe iso ngeslot. Gek kok kira gene entuk jackpot ning imaman. Ya malah masalah to, Pak. Nggih no mboten? Malah kualat. Iso dijojeg jin awakmu. Dipondasi rupamu kono iso-iso. Lah mila seperti itu. Lah kembali lagi tentang kemerdekaan. Ternyata selain perjuangan para ulama, para pahlawan terdahulu Pak Bupati, mau diakui atau tidak, itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Wes arep akoni apa ora? Debaten aku, merdeka kuwi krana apa? Salah satunya adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Terus Gus nggih, cara Gusti Allah ora ngedukne anugerah. Wes contoh, kaya Pak Bupati ngene iki, biyen nalikane tarung si A ini, wah ini kuat ini, Pak Bupati ini juga kuat ini. Tapi nek pancen sing dikei anugerah menjadi bupati ini, Pak Bupati ini, paling asma Pak sinten? Pak Afif. Yang ditakdir menjadi bupati ini Pak Afif dan ditakdir nambahi sangune Gus Ikdam. Yo aku ki ora njaluk ning pantese lah. Alhamdulillah. Sepurane terlalu menggebu-gebu. Ngapunten Pak Bupati, ngapunten ingkang kathah, ngapunten. Mboten, kula saestu. Kula pun dicekapi kalih Gus Mauludin pun lho saestu. Ning yo piye genahe. Sok yo ra isin. Lah seperti halnya kayak Pak Bupati ini, kalau memang wis arep nyuwun sewu, wah wayah macung bupati, wah ini lobby ini, bahkan menata kader ini. Tapi kalau memang tidak diberi anugerah oleh Allah menjadi bupati, kira-kira jadi atau tidak? Jenengan ada yang ditakdir menjadi orang terkaya di Wonosobo, itu anugerah apa tidak? Jenengan ditakdir menjadi orang yang the best, pinter, ngalim. Jenengan wah juara ini. Kadang ada ditakdir jadi atlet. Wah tak terkalahkan. Itu anugerah atau tidak? Lah nyun sewu saiki kita takoni kabeh jawaban. Ketika panjenengan itu memiliki anugerah kelebihan dari Allah. Entah itu menjadi dandim, menjadi kapolres, menjadi polisi. Bahkan menjadi tukang ngaji kaya aku ngene iki lho.
tukang disetori wong iki lho, sampai metu jeding lho disetori gumun aku. Mentolo HP-ne tak jaluk tak go ning WC nyoh ngono. Iya toh? Ketika kamu memiliki anugerah, kenikmatan dari Allah, jenengan iku pengine anugerah kuwi sampai kapan? Jawaban. Kayak enek sampai mati. Mang enek sing mak celebung sampai subuh kuwi cah pekok kuwi mestian. Mesti pekok tenan kuwi. Kok enek pengen anugerah kenikmatan sampai subuh. Berarti webar subuh langsung blas ora nikmat. Ya Allah utek ora teko. Sirahmu iki maduke dikom ning air hangat guci ya lho Le. Dikompres ngono ya ta. Heeh. Terus dipriksakne, iki uteke iki ning bokong apa ning sirah ya ta. Anugerah pengen sampai subuh Gus. Ya Allah ngenes aku Gus. Masya Allah tenan. Tak kirim ning Nusa Kambangan wae Bang ngono. Jan tolol tenan. Tapi ya ora apa-apa tolol-tolol gelem ngaji ya ta. Ra ketang sok ning surga bagian dadi bancike Mbah Maimun Zubair ya ta. Ora apa-apa ae dhewe, penting ning surga ya ta. Penting ning surga ora masalah. Nek aku ya rada penak titik lah. Aku rada penak titik ngono ya ta. Nek awakmu ya rada pinggir-pinggir titik ra apa-apa ya ta. Bagianmu ning durdak ngono kuwi sok. Heeh, wis ora apa-apa, pokok estenyel ya toh. Nah, artinya semua orang yang mendapatkan anugerah dari Allah pasti ingin anugerah itu selama-lamanya. Bener no mboten? Bahkan kayak Pak Bupati, jangan dadi entuk anugerah arupi bupati. Pengen kapan? Nggih, pengen barokah Gus, pokoknya sampai kapanpun ini barokah, sampai ini diridhoi Allah. Pokoknya barokah Gus, mesti jawabannya ngoten toh. Nggih toh? Orang mungkin kok Barno, wah saya ingin berhenti aja Gus, 2 wulan, 3 wulan, mboten mungkin. Mesti nek entuk anugerah arupi kenikmatan, mesti pengine selamanya, mbuh jawabane selamanya, mbuh jawabane sampai mati, mbuh jawabane sampai ila yaumil kiamah. Semua orang pasti seperti itu. Lah saiki tak takoni, jenengan entuk anugerah kemerdekaan ini, pengen sampai kapan Mas? Nah, selawase. Iki nek sampai enek sing muni sampai subuhne tuwa piling cangkeme ya. Lah berarti engko nek ade ra merdeka ya gara-gara cah kuwi ya ta. Lah ya nek merdekane kangelan kok baru dhek muni ngene ngapunten Pak Bupati kula spesialis garangan. Dadi bahasane rada kasar. Ngapunten yai-yai nek lintu-lintune nggih, ngapunten rada kasar. Lali nek enten yai-yai niki wau. Kula kinten garangan kabeh. Lah artinya kita semua itu ingin anugerah itu selama-lamanya. Bener toh? Ternyata dawuhipun para alim, para ulama terdahulu. Walam taslab hadhihi nikmatur rabbaniyatul kubra min katsirin minan nas. Anugerah kemerdekaan yang diberikan oleh Allah kepada negeri Indonesia ini tidak akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala dari manusia. Illa bisababi mafsadahu dolimuna minufusihim. Kecuali disebabkannya rusaknya krono mafsadai wong-wong sing dolim terhadap diri kita semua yang tidak bertanggung jawab. Artinya apa? Anugerah kemerdekaan iki ora bakal dicabut nek awake dhewe iki rusak sebab jiwane awake dhewe, akhlake awake dhewe rusak sebab wong-wong sing dolim. Artinya apa? Semisal wong Wonosobo lekas sregep ngaji Pak Bupati. Sregep ngaji, sing nom tuwek, ket mulai garangan sampai rambut gramasonan. Kabeh sregep ngaji. Mari kuwi tiba-tiba ada orang luar bilang, kowe iki kudungan ora keren. Tahu ora sampeyan dikonokne? Kowe iki ngaji oleh apa? Kowe iki jamaah apa nggarai sugih? Akhire wong kuwi mang wis ra betah kudungan. Mamane kudungan nggih rok dawa, malih roke ndek, malih ora kudungan. Mamane klambine tertutup, biyo. Malih demenane poh nggih klambi ngono wis ketok sembarang kalire. Kadang nyapu ning ngarepan arep nyowedit, celengane kita lewat Pak Bupati ngono monggo Pak Bupati. Pinara. Dodolan ngono biyo. Kopi ngono ya enek tambahi plus-plus. Padahal mbiyen ya TPQ, TPA. Ya mbeneh akhlake ya apik gitu Gus. Kadang ya pondokan barang, tiba-tiba rusak akhlaknya, rusak mentalnya. Karena ya itu tadi terkontaminasi teman-temannya yang kurang baik. Mamane mbiyen belas ora doyan minuman arak ora doyan,
Orang tua gak doyan, tiba-tiba mumet titik ditinggal yange. Karo wong liya gayane mumet, urip wis ra enek artine. Koncone moro wis mendem. Oke, mendem. Suwi-suwi ngombe antimo 5. Suwi-suwi narkoba, suwi-suwi sabu-sabu. Lah sejak itulah ketika panjenengan kena mafsadah ad-dolimuna min nufusihim, Allah Subhanahu wa taala mengangkat kemerdekaan ini tanpa harus Inggris datang ke sini, tanpa harus Belanda datang ke sini, tanpa harus Jepang menjajah lagi. Indonesia ini akan hancur, lebur. Naudzubillah min dzalik. Mula alhamdulillah di Wonosobo ini orang sangat semangat. Kula niku kan nangis, bojo kula sampai nyawang. Kula di dalam mobil kula mbrabak kula. Ya Allah, kula mbrabak. Bojo kula tanglet. Napa, Bah? Ya Allah, uang demene karo ngaji kok koyo ngene. Mangkat ke jam 1, mangkat ke jam 12. Ya Allah. Muga-muga iki anugerah Gusti Allah. Iki berlanjut, muga-muga ra krana aku. Kula niki mboten ngalim, kula niki mboten pinter, kula niki mboten spesial. Tapi saya bisa seperti ini karena barokah dari guru-guru saya. Nek jenengan bingung, Gus, tapi kula niki sampun keracunan kemaksiatan. Saya ini sudah kotor. Gimana cara yang sederhana untuk menyelamatkan diri saya? Ibnu Qayyim Al-Jauziyah ndawahaken, wa nafsuka in azlata bil haq wa illa istaghalatka bil batil. Jika dirimu tidak disibukkan oleh perkara yang hak, secara otomatis panjenengan disibuk nih karo perkara sing batil. Bocah rata-rata sing kena narkoba, krana nyapa? Suwung, kurang penggayan ning kos-kosan dhewe. Cethuk kancane sing ra bener kena narkoba. Bocah rata-rata sing hamil usia dini, suwung. Ora duwe dolanan, akhirnya dolanan barange pacare. Ya toh, wonge teko. Kadung jenengan serius ngrungokne pegel to. Aku sing ngomong pegel ya an. Ya toh, akhirnya gitu dolanan guyu iki nglakoni nek kowe. Jotosi kene engko modelmu koyo kopi blirik. Sik tak ngombe sik, Pak. Heeh, ya Allah, aku sementara ndelok wedhus Gus Mauludin aku. Alhamdulillah. Tapi paham ora? Ketarane mau meneng kok ora paham. Loh, iki tenanan loh. Gek kula omong ngene iki ora etok-etokan. Kula niku ben Senin, Kamis tidak bisa diganggu gugat. Gus Ulil tahu ningali. Kula enggak bisa diganggu gugat. Walaupun aku diundang ning Hongkong, aku yo njak mulih. Tak ngenoto atiku iki lho. Dan saya yakin cara yang paling mudah untuk menaikkan derajat seseorang itu adalah ngaji. Karena dengan istiqomah ngaji, ilmu seseorang bertambah dan keimanan seseorang semakin tebal. Dan janjinya Allah, A1 ini Pak, orang kena didebat. Yarfa'illahul ladina amanu minkum walladina utul ilma darujat. Allah akan mengangkat derajat seseorang yang memiliki ilmu, yang berilmu dan beriman. Nah kuncinya gen berilmu karo beriman piye? Ngaji. Wis to tenang. Mulakno alhamdulillah. Alhamdulillah aku wis alhamdulillah. Kula niku nek takoni wong Gus njenengan sarjana napa ST nyel. Nah, nggih ST nyel. Alhamdulillah ya kok luar negeri, ngaji ning kampus ya kerep. Ning ya aja kok terokne sampean ya kudu kuliah, kudu tenanan. Penting sudonen maksiatmu kuwi lho, Pak. Sudonen maksiatmu kuwi. Sik genera tegang-tegang jajal, ini yang rumahnya jauh, yang antri mulai dari jam 1 mana? Tak sangoni. Kutoarjo itu mana? Purworejo, jauh ya? Purworejo mana Purworejo? Purworejo mana?